E te mau hoa here ʻia ora na faʻahou tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī, e haʻamāuruuru tātou i tō tātou Atua i te pārururaʻa ʻoia ia tātou i te roaraʻa o teie ʻāruʻi. E nō reira, ʻoutou ʻo tē mātaʻitaʻi mai, mai niʻa atu i te natirara, e te pū te reo te tiʻaturiraʻa, ʻia maitaʻi atoʻa tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i te poʻipoʻi nei. E nā reira atoʻa ʻoutou tē pārahi nei nō nā taʻamotu e pae, ʻia maitaʻi atoʻa tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa. E tae noa atu ʻoutou tē pārahi nei i roto i te fare tāpeʻaraʻa, ʻia maitaʻi tātou i te poʻipoʻi nei, e mā te ʻore e haʻamoʻe tō tātou mau taeaʻe, mau tuahine, i te feiā maʻi atoʻa i roto i te mau fare utuuturaʻa maʻi, ʻia maitaʻi atoʻa tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i te poʻipoʻi nei. Tae noa atu te mau feiā e pārahi nei i terā vāhi, e terā vāhi, ʻaore rā te rātere nei, mai niʻa atu tō rātou mau fauraʻo, e terā atu te tāpaʻo aroha. Nō reira, i te poʻipoʻi nei, i rotopū ia tātou te ʻorometua Hiro, ʻia ora na tātou i te fārerei-faʻahou-raʻa i te poʻipoʻi. E ʻia ora na te Claude, ʻia ora na i tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi. Tēnā atu te ʻorometua Freddy, ʻia ora na tātou i te fārerei-faʻahou-raʻa. ʻOia, taeaʻe Claude, māuruuru i te Atua i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie mahana ʻāpī. Mā te ʻore e haʻamoʻe atoʻa tō tātou taʻata haʻapaʻo pitopito ʻo Mauna, ʻia maitaʻi atoʻa tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i te poʻipoʻi nei. Nō reira, ei ʻōmuaraʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa, e pure tātou i te Atua, e tuʻu tātou i te faʻanahoraʻa i roto i te rima o tō tātou Atua, e pure tātou i te Atua. Tō mātou Atua i te raʻi ra, e Iehova. ʻO ʻoe Atua tei arataʻi i te tiʻaʻau nei te mau mea atoʻa e niʻa aʻe i tō mātou upoʻo, i roto i tō mātou oraraʻa, e tō mātou Atua, ʻia riro te reira ei haʻapiʻiraʻa ia mātou, ei faʻaitoitoraʻa ia mātou, e ʻia nehenehe mātou ʻia ʻāfaʻi tō mātou tiʻaturiraʻa i niʻa iho ia ʻoe, e te mea ia e manuia ai mātou i roto i tō mātou oraraʻa, e i roto i tō mātou mau feruriraʻa, e tō mātou Atua, nō te mea ʻua pou roa mai tā ʻoe Tamaiti ʻo Ietu, e fārerei te nūnaʻa atoʻa tā ʻoe i hāmani, e ʻia nehenehe ʻia haʻapiʻi, ʻia faʻaitoito, ʻia arataʻi, nā roto i te tonoraʻa mai te Vārua Maitaʻi i rotopū ia mātou, ʻia nehenehe mātou ʻia tauturuhia e ʻoe, e tō mātou Atua. Nō reira, i te roaraʻa o teie hora o tei faʻataʻahia e mātou, māuruuru te tonoraʻa mai i te Vārua Maitaʻi, ʻia nehenehe ʻia tiʻaʻau tō mātou feruriraʻa, te mau parau atoʻa tei faʻahitihia, ei tautururaʻa iho ā te mau feiā atoʻa mātaʻitaʻi mai, faʻaroʻo mai i tā ʻoe haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi nei. Teie tā mātou pure, i roto i te iʻoa o Ietu, tō mātou Faʻaora here mau. ʻĀmene. Nō reira, ʻoutou ʻo tē mātaʻitaʻi mai, tē faʻaroʻo mai, ʻeiaha e niniu mai, nō te mea e faʻaharuharuhia tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi, e ʻite ia ʻoutou e nehenehe e hōroʻa mai i tō ʻoutou mau manaʻo. Nō reira, e nuʻu tā tātou haʻapiʻiraʻa i mua, tē nā ʻō ra te upoʻo parau e faʻahaʻamanaʻo ai tātou te haʻapiʻiraʻa tumu nō teie tuhaʻa nei, tē nā ʻō ra te tiʻaturiraʻa nō a muri atu, e te pohe, e te ora mure ʻore. E tei niʻa iho tātou te haʻapiʻiraʻa maha, mau hoa here, tē nā ʻō ra te upoʻo parau te haʻapiʻiraʻa, te tiʻaturiraʻa i roto i te Faufaʻa Tahito. Tā tātou ʻīrava tāmau i roto i te Hepera i te pene 11, i te ʻīrava 17, e te ʻīrava 19. Tē nā ʻō ra ē, nō te faʻaroʻo i pūpū ai Aperahama ia Isaaka, ʻa tāmatahia ai ʻoia ra, e te taʻata e noaʻa iāna te parau i parauhia mai ra, ʻua pūpū ia i tāna tamaiti fānau tahi, i parau hoʻi ʻoia ē, e tiʻa i te Atua ʻia faʻatiʻa faʻahou mai iāna mai te pohe mai ra, e mai te mea hoʻi ē, mai te pohe mai ra te noaʻa faʻahou ra iāna. E hiʻo mai na e tātou i muri mai te haʻapiʻiraʻa nō niʻa iho, e hiʻo ā vau i te Atua, i muri mai faʻaorahia mai roto mai i te menema, e i muri mai, mai te hohonuraʻa o te fenua, e i te poʻipoʻi, te mau hoa here, e hiʻo mai tātou, tō ʻoe ra mau taʻata pohe e ora ia. E haere roa tātou, e tomo roa tātou i roto i te haʻapiʻiraʻa nā tātou i te poʻipoʻi, i te faʻahitiraʻa a te puta Itaia i te pene 26, te ʻīrava 14, tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa o te ʻīrava nei ē, ʻua pohe rātou, e ora, e ora faʻahou, e faʻahepo pohe anaʻe ia, e ʻore e rātou e tiʻa faʻahou mai i niʻa, i tiʻi mai ai ʻoe, i rave haʻapohe roa ia rātou, e ʻua faʻaʻore roa ʻoe i te manaʻoraʻa ia rātou. E tē faʻahiti atoʻa ra te ʻīrava 19 ē, tō ʻoe ra mau taʻata pohe, e ora ia. Tō rātou mau tino pohe, e tiʻa faʻahou ia. ʻA ara, ʻa hīmene, e tei pārahi i te repo, e au hoʻi tō ʻoe ra hau, i te hau o te mau rāʻau riʻi ra, e haʻapūai mai hoʻi te fenua i te feiā i pohe ra. Uiraʻa, ʻorometua Freddy. E aha te taʻa-ʻē-raʻa i rotopū i te feiā e pohe mau ā, e faʻahitihia e Itaia, e ʻo rātou atoʻa ʻo tē fāriʻi i te ora mure ʻore? E aha te taʻa-ʻē-raʻa i rotopū i teie nā pupu taʻata e piti, ā? Feiā e faʻaroʻo, e te feiā ʻo tei ʻore e faʻaroʻo. Te vāhi tuea ai rātou, i te mea ʻia pohe anaʻe rātou, ʻaita e faʻataʻaraʻa, te taʻata parau-tiʻa e te taʻata parau-tiʻa ʻore, rāua toʻopiti atoʻa ra, e haere rāua i roto i terā vāhi ʻo tei faʻataʻahia nō te feiā i pohe. Te auraʻa, i roto i te menema, i roto i te menema, tā tātou i faʻahiti i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa i maʻiri aʻe nei ē, parauhia te menema, terā ia koimeterion nā roto i te reo Hereni, e tōna auraʻa, vāhi taʻotoraʻa. Te auraʻa, pauroa te taʻata, te taʻata parau-tiʻa e te taʻata parau-tiʻa ʻore, ʻia tae i te hopeʻaraʻa o tō rātou oraraʻa, hōʻē noa rā vāhi, terā e parauhia ra menema, terā ʻāpoʻo, ē? ʻOia mai terā e te ʻāfa noa i te hōhonu, ē? Tō te reira, tō te reira, ʻāmui anaʻe rātou pāʻatoʻa, hōʻē ā vāhi tō rātou, e tīaʻi atu ai rātou, e tīaʻi rātou i te nā hepera, e tīaʻi rātou i terā utuʻa tā te Atua e hōroʻa mai, ʻia tae i te mahana Ietu e hoʻi mai ai. Te utuʻa maitaʻi mau terā te pārahiraʻa ia i roto i te pātireia, e te utuʻa ʻino, terā ia, te pohe-roa-raʻa ia nō te pohe mure ʻore. Te auraʻa i ʻō nei, te taʻa-ʻē-raʻa i rotopū i te feiā parau-tiʻa e te feiā parau-tiʻa ʻore, te feiā tei tiʻaturi i te Atua e te feiā tei ʻore i tiʻaturi i te Atua, ʻia tae ia i terā mahana, e hōroʻa mai ai te Atua i te utuʻa, te utuʻa hopeʻa mai nā te taʻata, i au i tōna oraraʻa, e tāna i faʻaoti i terā taime te ora ra ʻōna. Nō te Atua, ʻaore rā nō Tātani. Te feiā ʻo tei tiʻaturi i te Atua, e ora mai rātou, e faʻatiʻahia mai rātou i terā tiʻafaʻahouraʻa mātāmua. Te feiā ʻaita i tiʻaturi i te Atua, e pohe roa rātou, e mou, mou roa. ʻOia hoʻi, e faʻatiʻa-faʻahou-hia mai rātou i te piti o te tiʻafaʻahouraʻa, mai te mea e tuatāpapa faʻahou ā tātou i te reira tumu parau, e piti tiʻafaʻahouraʻa, nō te feiā parau-tiʻa, e nō te feiā parau-tiʻa ʻore. E tiʻa mai te feiā parau-tiʻa nō te rave i te ora mure ʻore, te auraʻa ʻaita ia te pohe i riro, nā hepera, e hopeʻaraʻa nō rātou, te feiā rā ʻo tei ʻore e rave i te parau-tiʻa, ʻo tei ʻore e fāriʻi i te Atua i te taime te ora ra rātou, ʻia tae i te hoʻiraʻa mai o Ietu, terā ia, te auahi e maʻiri mai, mai te raʻi mai, ʻia faʻaʻite ra i roto i te ʻApotarupo, pene 20, e te ʻīrava 10, e te mau ʻīrava i muri mai, e mou roa ia rātou i roto i te piti o te poheraʻa, ʻoia hoʻi, terā auahi, terā auahi e haʻamou roa i te mau mea atoʻa, e ʻitehia mai i muri iho, te oraraʻa i roto i te fenua ʻāpī, mea maitaʻi, ʻāpī te mau mea atoʻa, ʻaita e ʻoto, ʻaita e mihi, ʻaita faʻahou te reira mau, i reira te taʻata e ora atu ai, e tōna Atua, mai terā i orahia mai ʻĀtamu i roto i te ʻō i ʻEtene, hou aʻe te pohe. Māuruuru ʻorometua nō te ʻōmuaraʻa tā tātou haʻapiʻiraʻa, nō reira ʻorometua Hiro. I roto i te faʻahitiraʻa a Marati te pene 4 i te ʻīrava 1, inaha hoʻi tē fātata mai ra te mahana mai te umu ra i te ʻamaraʻa e te feiā atoʻa i te ʻoteʻo ra, e te feiā atoʻa i rave i te parau ʻino ra, e riro ia ei here ra, e ʻama rātou ʻia tae i taua mahana ra. E tē nā reira mai ra Iehova Tāpaota ra, e ʻore e faʻatoehia te tumu e te ʻamaraʻa atoʻa. E aha te tahi manaʻo tā ʻoe e nehenehe e hōroʻa mai nō niʻa iho i te faʻahitiraʻa tāmarati, e hau atu hoʻi ra, i roto paʻi i te feruriraʻa o te taʻata, tē manaʻo nei te taʻata o teie ao ē, e vai noa mai teie ao, mai te reira, e maitaʻi atu ā ʻōna. E ʻia hiʻo tātou i te mau ʻohipa o tē tupu ra, ʻaita tō tātou ao e maitaʻi atu ra, tē haere atu ra tō tātou ao i te ʻino roa ra. E tē faʻahiti ra ʻo Marati, e tupu te auahi ʻia tae i taua taime ra. Nā te tahi manaʻo tō ʻoe, e ʻorometua, ʻia nehenehe te taʻata ʻia māramarama paʻi tei hea te fā ra, te fā, te tiʻaturiraʻa tā tātou e nehenehe e ʻapo mai i roto i teie haʻapiʻiraʻa. ʻAe, maitaʻi. ʻIte mai tāua, taeaʻe Claude, i roto i teie nei faʻanahoraʻa, e faʻanahoraʻa faufaʻa roa teie ʻia māramarama mai te taʻata o tē faʻaroʻo mai i teie nei faʻanahoraʻa. Hoʻi mai tāua te tau o Noa, te taime i ʻōpua ai te Atua i te rū i te fenua, nā roto i te pape. E ʻua faʻaineinehia, ʻua faʻarāteahia mai 120 matahiti tō Noa faʻaararaʻa. Faʻaineine ʻoutou, hāmanihia, tarahia ra te hōʻē pahi rahi, e au tātou ʻia tomo, nō te mea e maʻiri mai te ua e tīruihia teie nei fenua. E tē nā ʻō ra te Pīpīria, ʻia tae atoʻa mai te tau o te Tamaiti a te taʻata nei, e faʻahou mai ā te Atua nā roto i tāna Tamaiti ʻo Ietu Metia. E te reira taime, e ʻere te tīrū i pape faʻahou, e haʻamaʻirihia mai rā te auahi mai niʻa mai te raʻi. Nō te aha? Nō te nīnā atoʻa te parau nō te ʻino, te parau nō te tātaʻihara i faʻatupu i roto i teie nei oraraʻa. Terā tōna auraʻa, e au atoʻa tātou ʻia faʻaineine atoʻa tātou, mai te tau o Noa ra, ʻia faʻaara, ʻia faʻaineine ā tātou nō te mea e haʻamaʻiri mai te Atua i te auahi i teie nei fenua. ʻEiaha nō te mea tē ʻoaʻoa nei te Atua i te rave i te reira ʻohipa, ʻaita. Nō te mea rā, tē vai ra te tahi ʻohipa hape roa, ʻohipa ʻino roa, tā te hara i faʻatupu, e au te Atua ʻia tūmā roa i te parau nō te ʻino, e mea nā roto i teie nei auahi te ʻohipa e ravehia e te Atua. Terā e tōna auraʻa, e au ia tātou ʻia faʻaroʻo, e au tātou ʻia ara, e au tātou ʻia pārahi noa i roto i te vai ineineraʻa. Teie nei, i roto i teie nei faʻaauraʻa, tē ʻitehia ra i roto i te puta a Marati, tē vai atoʻa i roto i te puta a Itaia te pene 40, ʻua faʻaauhia te taʻata mai te ʻaihere ra i te huru. Terā tōna auraʻa, ʻia maʻiri na mai te auahi, e aha te ʻohipa tā te ʻaihere i mua i te hōʻē auahi? ʻAita e ʻohipa e nehenehe ʻōna e ʻaro, e ura noa ia ʻōna te auraʻa, e mau ʻōna, e mau ʻōna e a muri noa atu. E te piti o te faʻaauraʻa tā Itaia e faʻaauraʻa te parau nō teie nei ʻaihere, terā tōna auraʻa, e tupu mai te ʻaihere, ʻia tae na i te hōʻē mahana, e pohe ʻōna. Te reira atoʻa te huru o te taʻata. Roto i teie nei oraraʻa i niʻa i te paraneta, e fānauhia mai tātou, e taureʻareʻa mai tātou, e paʻari ruruhia mai tātou, e pohe tātou i te hōʻē mahana. Terā rā, noa atu ā teie nei faʻanahoraʻa o tā te hara e faʻatupu nei, tē vai ra te faʻanahoraʻa māramarama maitaʻi, e tā te Atua hinaʻaro ʻia māramarama atoʻa tātou i teie nei mahana. Nō te mea tō tātou oraraʻa i te fenua nei, e ʻere e ora noa tātou ia, ʻia huna anaʻe tātou i roto i te menema, ʻua oti ia, ʻaita, ʻaita roa atu. Nō te mea te mau parau nō teie nei poʻipoʻi, tē nā ʻō ra paʻi ia, tō ʻoe ra mau taʻata pohe e ora ia. Te auraʻa ia, e parau ia tāua, e piti ia hōhoʻa taʻata pohe. Te mau taʻata o tei pohe i roto i te Metia, e te mau taʻata o tei pohe, ʻaita rā te Metia i roto i tō rātou nei oraraʻa. Terā e tōna auraʻa, e aha paʻi ia te taʻa-ʻē-raʻa, roto i te hōʻē taʻata o tei pohe i roto i te Metia, mea ʻōhie roa i te māramarama, tē nā ʻō ra te parau a te Atua, te taʻata o tei pohe i roto i te Metia, eʻita ʻōna e pohe. Ioane pene 11, tē nā ʻō ra paʻi, pohe noa ai ʻōna, e ora ai ʻōna, terā tōna auraʻa. Hōʻē taʻata tē tiʻaturi i te Metia, eʻita ʻōna e pohe, e taʻoto rā ʻoia. Terā tōna auraʻa, ʻia taʻoto na ʻoia, e faʻaarahia mai ʻōna ʻia tae i te hōʻē mahana. Hōʻē mahana. E te mau taʻata, ʻaita e tiʻaturi ra, terā hoʻi, mai te ʻaihere ra i tōna huru, e ura ʻōna, nō te mea, e maʻiri mai, haʻamaʻiri mai te Atua i te auahi nō te haʻamauraʻa i te parau nō te hara ʻino, e au ia ia tātou, ʻia faʻaātea mai ia tātou, ʻeiaha tātou ʻia ora tāmau i roto i te ʻino. Nō te mea mai te peu, tāpiʻi noa tātou i teie nei, tāpiʻi noa tātou i teie nei ʻino, e ura atoʻa ia tātou, mai teie nei faʻaauraʻa nō teie nei ʻaihere, e ura atoʻa ʻia tae mai i terā mahana. Terā paʻi te mau faʻanahoraʻa mātāmua nei. Māuruuru, ā. ʻOrometua Freddy, teie ā te tahi faʻahiʻoraʻa tā Itaia i hinaʻaro nei i te faʻaʻite ia tātou ē, i roto i te Itaia te pene 40, te ʻīrava 6 tae atu te ʻīrava 8, tē nā ʻō ra paʻi ē, noa atu ē, e au tātou mai te ʻaihere, e māheʻe nei te tiare, e māhehe nei, ʻāreʻa te parau a te Atua, e tiʻa ia i te vai maitaʻi ra. ʻUa riro teie haʻapāpūraʻa tā Itaia ia tātou i teie mahana, mai te tau mai e tae roa mai i teie mahana, e faʻaʻiteraʻa ia tātou ē, te parau nā te Atua, eʻita ʻōna e taui, inanahi nei, teie mahana e ananahi, terā noa hoʻi, ʻaita e tauiraʻa. ʻEre? Nō te mea, eʻita te Atua e taui, te taʻata anaʻe te taui. E aha te tahi manaʻo tō ʻoe nō te faʻaitoitoraʻa i te taʻata ʻia taui tāna hiʻoraʻa, ʻia taui tōna huru, ʻia nehenehe ʻia ʻāfaʻi tāna tiʻaturiraʻa i niʻa iho i te parau nā te Atua. ʻOrometua. ʻOia, māuruuru nō teie manaʻo, nāfea paʻi ia, nāfea paʻi tātou, ʻaore rā, mea nāfea te Atua i te tautururaʻa mai ia tātou, i te ʻiteraʻa i te faufaʻa nō tāna parau. Tē haere noa ra tātou i roto i te parau nō te poieteraʻa, tē nā ʻō ra, ʻua parau ihora te Atua, e te mea tāna i parau, ʻua tupu mai tāna i parau. E tō tātou, te auraʻa ra, tē māramarama ra ia tātou i te mana hope, i te pūai hope, i roto i tā te Atua parau, e parau ora ia tā te Atua, e? ʻIa parau te Atua, te reira parau e faʻaroʻohia ra, e ʻite matarohia atu te hotu, nō te mea e parau atoʻa ʻo tē poiete, e te mea tā te Atua i parau, e hinaʻaro e poiete, e tupu mai hoʻi te reira i te taime te Atua e parau ai. Te auraʻa ra, e ʻitehia te reira mea nō te taime mātāmua roa ia, i roto i te ʻaʻamu o te poieteraʻa. Teie nei, mea nāfea paʻi ia tātou i te mārama, mea nāfea te Atua i te haʻamāramarama mai, e rave mai ia tātou i te faufaʻa nō tāna parau, e au atu ai tātou ʻia tuʻu atu i tō tātou tiʻaturiraʻa i roto i tāna parau, mā te, nā hea parau, mā te tuatāpapa ʻore, ʻaore rā mā te, nā hea parau, mā te aniani ʻore, e? Te auraʻa, nā roto paʻi i te ʻāʻau tiʻaturi. Te tahi ʻīrava mātāmua roa, e tāpeʻa mai, terā i roto i te Ioane pene 1, ʻīrava 1 tae roa mai te 3. I vai na te Roto i te mātāmua ra, e i te Atua ra hoʻi te Roto, e ʻo te Atua te Roto. Te auraʻa ra, te Roto, te parau ia, te haʻapāpū mai te, e taua parau ra, ʻo te Atua iho ia. E parau na e tātou te Atua iho, terā ia Atua, nāna i parau, e te ʻohipa tāna i parau ʻua tupu. Te auraʻa, i haere mai roto i te Taramo 33, tā tātou i tuatāpapa atoʻa mai, ʻīrava 6, ʻīrava 9, tē nā ʻō ra, ʻua parau te Atua, e tū, ʻua faʻaau e te Atua, e ʻua mau ihora te mau mea atoʻa tā te Atua i parau. E nō te aha, nō te mea ia taua parau ra, ʻo te Atua iho. E te reira Atua, e rave paʻi tātou e, ʻeiaha paʻi ʻia riro noa i roto nei te feruriraʻa, ʻaore rā, mea hiʻo noa atu, ʻaita, ʻua haere roa, taʻata roa mai ʻōna i roto pū roa ia tātou, i roto i te Ioane pene 1, e te ʻīrava 13. E ʻia taiʻo na e tātou i te Ioane 1, pene 1, te reira mau ʻīrava mātāmua, teie nei parau tei faʻaroʻohia, tei ʻitehia atu te mata, tē nā ʻō ra, ʻua pārahi ʻāmui roa mai, ʻua horomirihia atu e tātou, ʻo Ietu. Te auraʻa ra, e teie Ietu, terā ia hinaʻaro roa ra, e pārahi roa mai i roto ia tātou, i tō tātou ʻiteraʻa atu ē, e Atua maitaʻi roa. Teie e parau maitaʻi roa. E tē parau ra tātou i rave aʻe nei ē, te faʻaroʻo, e huru ē, ʻeiaha te faʻaroʻo, ʻia haere te Atua e tātararaʻa mai nei i mua ia tātou, mea nāfea paʻi ʻōna i te hāmani ai teie nei ao. E ʻite māramaramahia e tātou nō te aha, nō te mea e ʻōtiʻa tō tātou māramarama e te Atua, tei ʻō mai ʻōna i tō tātou māramarama, te auraʻa e hōroʻa anaʻe mai ʻōna i terā mau nūmera, tā tātou e parau nei e formule, tā te feiā ʻaivānaʻa e faʻaʻohipa nei. Tā te Atua tei ʻō mai i tā te ʻaivānaʻa. ʻAita hōʻē, nō reira ia, nō reira ia tā te Pīpīria e tauturu ai ia tātou, te faʻaroʻo anaʻe, ʻia parau anaʻe te Atua mai terā, e tupu iho ā te Atua. Te reira tā tātou e tiʻaturi atu, nō te mea, nā te Atua e parau ra, te Atua tei parau mai, nāna i hāmani i te mau mea atoʻa, ʻeita e haere tō tātou māramarama taʻata, ʻia māramarama ʻaore ʻite paʻi te reira, te mea noa e hōroʻahia mai e tātou, ʻia tiʻaturi atu. Nā te Atua i parau, ʻia tiʻaturi atu tātou. E tā te Atua i poiete, tē haʻapiʻi mai ra, tē haʻamāramarama mai ra. Nō reira tātou e au atu ai tiʻaturi ana, e Atua ʻite hope, e Atua paʻari hope, e Atua mana hope, e Atua, ʻaita atu e mea, ʻia parau tātou i muri iho, e haʻamaitaʻi noa tātou, e ʻia parau anaʻe tātou, e Atua ʻite hope, e Atua māramarama, e Atua fānaʻo, e Atua, tē taʻa atoʻa ra ia tātou, e te reira mau parau, faʻahiahia roa aʻe tā tātou e parau ra, ʻaita ia ʻōna i tano mau i niʻa iho i te mea mau. Te auraʻa, tei ʻōmaʻi ia tātou. E ʻia parau rā tātou i te parau, ʻaita tātou e parau nā roto i te pōiri, nō te mea, te reira te Atua, te reira iho ā te Atua, e Atua i ʻōmaʻi i te mau mea atoʻa, i roto i te parau nō te maitaʻi, i ʻōmaʻi paʻi i roto i te parau nō te maitaʻi, e au atu ia tātou ʻia tiʻaturi iāna. Māuruuru, ʻorometua, ʻorometua Hiro. E fea matahiti teie nei te poronoaraʻa te ʻĒtārētia, te parau nō te tiʻaturiraʻa, te parau nō te tiʻafaʻahouraʻa, e tē faʻahiti nei te perofeta Itaia te parau nō niʻa iho i te tiʻaturiraʻa i niʻa iho iho ā rā i te tiʻafaʻahouraʻa o tā tātou, e feiā atoʻa o te tiʻaturi e fānaʻo i te reira, e aha te tahi manaʻo tō ʻoe ʻorometua, i niʻa iho i teie tiʻaturiraʻa tā Itaia e hinaʻaro nei i te faʻatae mai ia tātou ʻo tē faʻaroʻo, tē mātaʻitaʻi mai nei, e au ia tātou ʻia ʻāfaʻi i teie manaʻo nei i niʻa iho i tōna hopeʻaraʻa. ʻOrometua. ʻOia mau, roto i teie nei faʻanahoraʻa, tē nā ʻō ra paʻi te puta Hōtea, Hōtea te pene 3 ānei, tē nā ʻō ra paʻi, mea au ʻaena te taʻata te mea haʻanavenave ai i tōna oraraʻa. Terā tōna auraʻa, tē vai ra te mau taʻata tei pāpū, ʻua ʻite ia rātou ē, tē hoʻi mai ra tō tātou Faʻaora e au ʻia faʻaineine. Tē vai ra, ʻo tei ʻōmuaraʻa mai ē, ʻua haʻapaʻo, e muri mai, ʻua fiu paha, nō te taere paha ʻo Ietu i hoʻi mai ē, hoʻi faʻahou roto i te mau faʻanahoraʻa, e mea haʻanaʻanatae i tō te tino ānei, tō rātou mau manaʻo ānei, e pauroa te reira mau ʻua haʻarātea mai te Pīpīria. Tē nā ʻō ra ē, tē vai ra te parau nā te Atua, tē faʻaara mai nei te Atua, e tē vai ra te mau taʻata ʻo tē hinaʻaro i te tiʻaturi, hinaʻaro i te faʻaroʻo, tē vai atoʻa ra rā, ʻo tei ʻore hinaʻaro ra ʻua fiu paha i te tiʻaturi, ʻua fiu paha i te tīaʻi, mea au ʻaena rātou i te mau faʻanahoraʻa, e maitaʻi e navenave rātou i teie nei mahana, ananahi paʻi rātou e feruri atu ē, e aha rā i te mau mea, e te rahiraʻa o te taime mai te peu ē, ʻia hiʻopoʻa maitaʻi nei tātou, ʻia tae ra hoʻi tātou i mua i te parau nō te maʻi rahi, i roto i te pohe, i reira rā tātou e haʻamata ai ʻo te hoe, i reira tātou nā ʻō, ʻaita, te ʻohipa, e au paha ʻia faʻatītīʻaifaro. E te tahi mau taime, mai te peu ʻua roaʻahia te taime, ʻua ora ia. Te tahi rā mau taime, parau hoʻi tātou, ananahi haʻapaʻo atu ai, ananahi e faʻaʻāfaro atu ai te ʻohipa. ʻAita rā ʻo ananahi tae mai, ʻua faʻaruʻe tātou nā mua i ananahi. Terā e tōna auraʻa, ʻua taere roa ia. Tē vai ra te ora i roto i tō tātou nei mau ʻāpoʻo iho i teie nei poʻipoʻi, tē vai ra te maitaʻi, tē vai ra te pūai tā te Atua i hōroʻa mai. ʻA rave i te maitaʻi i teie mahana. ʻEiaha e tīaʻi ʻia taere roa. Nō te mea, ʻāhani tātou i te Fatu nō teie nei ora, ʻaita e haʻapeʻapeʻaraʻa te reira. Terā ʻohipa, e ʻere paʻi tātou i te Fatu. E ʻite tātou nei parau ā, e ora tātou e 500 tauatini tō matahiti, ʻaita. ʻUa roaʻa mai tātou i te pohe, tē vai noa ra tātou i roto i te pārahi ineine. E te vāhi ʻoaʻoa, ʻo tāʻu e ʻoaʻoa nei i tō tātou Atua, e te ʻōna rave noa te ʻohipa mā te ʻore e faʻaara. Faʻaara ātea mai te Atua. Te ʻohipa e tupu. ʻIa ʻite ʻoutou i terā mau mea, nānā i tō tātou mau mata, nō te mea tē fātata mai ra tō ʻoutou Faʻaora i te hoʻi mai. ʻAita te Atua e rave noa te faʻanahoraʻa ē, e hiti maʻuta, terā rā, ʻua ʻite vau ē, e hiti maʻuta nō te mea tē haʻapāpū ra te parau a te Atua. ʻIa tae i terā mahana, terā taime manaʻo-ʻore-hia. Terā tōna auraʻa, e manaʻo noa te taʻata ē, roto i te mau mea haʻanavenave iāna, ʻaita ʻōna e manaʻo ē, e tae i te hōʻē mahana. Te paraparau tātou i te hōʻē mahana, i te hōʻē taʻata, ʻaita ʻōna e faʻaroʻo nei te parau nō te haʻapiʻiraʻa mau Ietu. E parau hoʻi rātou, e aha ia manaʻo māʻa. Mea nāhea ʻōna i hoʻi mai, mea nā niʻa mai te raʻi, e ʻite e tiʻa, ʻaita e mātou i teie nei hōʻē taʻata, mea nā niʻa mai te raʻi i te haere mai. Te taʻa ra ia tātou, e ʻia tae i terā mahana te taʻa ra Pīpīria, e māere te mau taʻata. E māere te mau taʻata ʻia hiʻo mai te Faʻaora, ʻia pou mai, mai niʻa mai te raʻi. I reira nā ʻō ra, tē haʻamanaʻo ra rātou i terā mau taʻata māʻa, tē parau mai tē hoʻi mai ra Ietu, terā. E tē hinaʻaro rātou ʻia ʻāria, ʻia hoʻi mai i muri. ʻAita. ʻUa taere roa ia. Taere roa. Te mahana, ʻa rave i te faʻaotiraʻa, e tiʻaturi, tīaʻi anaʻe tō tātou Faʻaora nō te mea, tē fātata mai ra ʻōna i te hoʻi mai nō te tiʻa mai tātou. Māuruuru, ā. Nō reira, ʻorometua Freddy, e piti manaʻo tā tātou tāpeʻa mai i roto i te haʻapiʻiraʻa nā tātou i teie poʻipoʻi nei. Tē hōroʻa mai nei ʻo ʻAparahama tā tātou ʻīrava tumu nō te haʻapiʻiraʻa nō niʻa iho i te hōʻē hiʻoraʻa, nō niʻa iho i te faʻaroʻo i te Atua, faʻaroʻo ia Ietu, i muri mai, e hiʻo mai na tātou te faʻaroʻo o Iopa. E tē haʻapiʻi mai nei tā tātou haʻapiʻiraʻa ia tātou ē, e au ia tātou ʻia arataʻi i tō tātou feruriraʻa i niʻa iho i te parau nā te Atua, nō niʻa iho ia te tiʻaturiraʻa ē, e ʻia tae i te hōʻē taime, e hoʻi faʻahou mai, e tiʻa faʻahou mai te feiā pohe, mai roto mai te menema, e ʻia nehenehe e fārerei i te Faʻaora ʻo tei fā mai mai niʻa mai te ata o te raʻi. Teie nei, ʻorometua Freddy, i roto paʻi tō tātou oraraʻa i teie mahana, tē vai nei te taʻata e tiʻaturi ra, tē vai ra ʻaita. ʻEre? E te feiā ʻaita e tiʻaturi ra, tē faʻahiti ra ʻApotarupo te pene 21 i te ʻīrava 8, ʻorometua. E taiʻo tāua i te ʻīrava nei. Tē nā ʻō ra paʻi e te ʻīrava, ʻApotarupo pene 21 i te ʻīrava 8 ē, ʻāreʻa tei mataʻu noa ra, e te faʻaroʻo ʻore ra, e te feiā faufau ra, e te taparahi taʻata ra, te faʻaturi, te tahutahu, te haʻamori ʻītoro, te feiā haʻavare e hope roa aʻe, e tuhaʻa tā rātou tei roto auahi i te toferi e ʻama ra, ʻoia te piti o te poheraʻa. Teie nei, i mua i te haʻapiʻiraʻa tā tātou, e ui tātou i māʻiti. Tē vai ra te pohe mātāmua, tē vai ra te piti o te pohe. ʻEre, ʻorometua, e aha te tahi haʻapiʻiraʻa tā tātou e nehenehe e hōroʻa atu i te feiā e mātaʻitaʻi mai, e faʻaroʻo mai i te haʻapiʻiraʻa nā tātou i te poʻipoʻi ē, ʻia nehenehe te taʻata tātaʻitahi ʻia rave i te hōʻē faʻaotiraʻa pāpū. E aha te au i te taʻata ʻia māramarama e rave atu ai ʻōna i te tahi faʻaotiraʻa pāpū. ʻIa hiʻo na mai tātou i roto i te Mataio i te pene 19, e terā paʻi taʻata ʻāpī taoʻa rahi, e taʻata atoʻa o te haʻapaʻo ra i tāna, i tā te Atua ture mai tōna ʻāpīraʻa mai ā, te auraʻa ra ʻia hiʻohia ʻōna i roto i te oraraʻa tōtaiete nei, e parau hoʻi ia te taʻata, ʻaita e taʻata mai te reira te huru, e faʻahinaʻaro atoʻa ia te taʻata i terā huru tō te taʻata, nō te mea, tē vai ra tāna te mau mea atoʻa, ʻaita ʻōna e hepohepo ra i te hōʻē noa aʻe mea. E i roto i tōna oraraʻa ʻĒtārētia, tē parau ra ʻōna e taʻata haʻapaʻo ʻōna i tā te Atua ture mai tōna ʻāpīraʻa. E tē parau ra Ietu, e tē parau ra Ietu ē, mea maitaʻi terā, ʻia hinaʻaro rā ʻoe ʻia maitaʻi roa, e te maitaʻi roa, te ora mure ʻore ia, e vaiiho atu ia i terā nō raro nei, ʻeiaha ʻōna ʻia riro faʻahou ei mātāmua i roto i tō ʻoe oraraʻa, e peʻe rā ʻoe ia Ietu, ʻia riro Ietu mai teie atu taime, ʻōna te mātāmua roa i roto i tōna ora, te oraraʻa paʻi o te taʻata, ē? ʻO Ietu e te māramarama, te fatu ia o te mau taoʻa, e te fatu o te mau taoʻa, e parau ia tātou, te puna ia o te mau haʻamaitaʻi anō, ʻeiaha ia e haʻamau i te tiʻaturiraʻa i niʻa i te mau haʻamaitaʻi, e haʻamau rā i te tiʻaturiraʻa i niʻa i te puna o te mau haʻamaitaʻi, nō te mea, teie puna, eʻita ʻōna e marō, e vai ʻōna e a muri noa atu. Teie nei, te uiraʻa e uihia mai ra, teie taʻata ʻāpī, tē faʻaʻite mai ra paʻi ia tātou ē, ʻaita, ʻaita paʻi e ʻohipa maitaʻi tā te taʻata e nehenehe e rave e roaʻa iāna te ora mure ʻore. Nō te mea, i tō te taʻata raveraʻa i te hara, e hoʻi faʻahou mai ʻōna i roto i terā huru mātāmua, e taʻata pohe, e ʻaita paʻi ʻōna. Te uiraʻa, nāfea paʻi te ʻaita, e nehenehe ānei te ʻaita e rave i te tahi faʻanahoraʻa nā roto iāna iho, e ʻaita ʻōna, te reira tātou parau ra, e ʻaore, e zéro, ē? Nō reira, mea faufaʻa roa te tāpeʻa noa ra i mua ia tātou terā nūmera 10, ē, nā ture 10 ʻaore nō te mea, e auraʻa tōna. Te zéro te taʻata nei ia. Te taiʻo, tō te Atua te taiʻo, ʻaore te Atua i ʻāmui mai ia tātou, i taiʻohia e tō tātou, te reira paʻi te haʻapiʻiraʻa e tāpeʻa. Mai te peu ʻaita te Atua, ʻaita ia hōʻē faʻanahoraʻa tā te taʻata e nehenehe e rave. E faʻanaho ia ʻōna, i te taime ʻōna e fāriʻi ai te Atua, terā ia parau ē, faʻaroʻo, fāriʻi te Atua, ʻaore maoti te Atua i haere mai i roto iāʻu, ʻāpiti mai i roto iāʻu, taiʻohia. Te reira nō te mea e nā hea parau, e ora faʻahou mai ai te taʻata, mai roto mai te pohe. ʻAita e faʻanahoraʻa i rāpae au ʻē atu i teie nei. E te mau ʻīrava tā tātou e taiʻo nei i roto i te, nā hea parau, i roto i te Itaia e te hana Atua, tē haʻapāpū noa mai ra i te parau nō te tiʻafaʻahouraʻa. Tē haʻapāpū noa mai ra i te parau nō te tiʻafaʻahouraʻa, e te reira parau nō te tiʻafaʻahouraʻa, e nā i te arahia mai, i roto roa i te poieteraʻa, nō te mea te tiʻafaʻahouraʻa, te hoʻi faʻahouraʻa, te mau mea atoʻa i roto i te ʻaita, e mea nāhea te Atua i te poieteraʻa, mea nā roto i te ʻaita, ʻaita hōʻē mea e vai ra. Teie nei, terā mau mea ʻaita e vai ra, e ʻaore ia tei roto i te pohe, ʻia parau ra te Atua, e ora faʻahou mai. Nō reira, ʻia hoʻi na te taʻata i roto i te hara, tē hoʻi faʻahou ra i te pohe, ʻaita e fifi aʻe tō te Atua, nō terā taʻata, ʻo tei faʻaoti i tōna parau, hou ʻōna pohe atu ai, e nō te Atua ʻōna. ʻIa pohe na ʻōna, terā, ʻaita e fifi ra, e mana tō te Atua, e mana hope te Atua, e Atua mana hope tāna. Tā teie mau ʻīrava e haʻapāpū noa mai nei tātou, tē haʻapāpū noa mai ra i terā heheu, ʻaita e heheuhia mai tātou, i roto roa i te parau nō te poieteraʻa, i roto roa i te parau fafau mātāmua, Tenete pene 3 ʻīrava 15, e? Tenete pene 3 ʻīrava 15. Te hotu hopeʻa roa, te tiʻa faʻahou ra ia, nō te mea te taʻata hara, e taʻata ʻua pohe. Nā ʻō nei ora faʻahou mai e. ʻIa nā roto iāna iho, auaʻe maoti noa ia te Atua, e Atua aroha, tē haere noa mai, te parau ia nō te aroha. ʻIa aroha mai, e ʻua hōroʻa mai ia Ietu, e taua ora ra, i roto ia Ietu, te Ietu, parau ia nā te Atua, e vai, e a muri noa atu. Māuruuru, ā. ʻOrometua Hero, i roto i tō tātou oraraʻa, e au hoʻi ra te hiʻoraʻa a te taʻata, ʻaita te taʻata e māramarama roa ra, te faʻataʻaraʻa, te haʻamāramaramaraʻa, te parau nā te Atua, te feiā atoʻa e faʻaroʻo mai ra, e piti noa pupu taʻata. Te fatu i mua i te haʻavāraʻa, i mua iho ra te utuʻa maitaʻi, e te utuʻa ʻino e fārereihia, e fāriʻihia i te mau taʻata atoʻa. Teie nei, te ʻorometua Hero, tē faʻaʻite ra te puta Marati, pene 4 i te ʻīrava 1. Inaha hoʻi, tē fātata mai ra te mahana mai te ū ra te ʻamaraʻa i te feiā atoʻa i teʻoteʻo ra, te feiā atoʻa i rave i te parau ʻino ra, e riro ia ei ʻaihere ra, e ʻama rātou ʻia tae i taua mahana ra, tē nā reira mai ra Iehova Tāpaota ra, e ʻore e faʻatoehia te tumu e te ʻāmaʻa atoʻa ra. Tē taʻa ra ia tātou e te faʻahitiraʻa ē, ʻaita e mea e toe faʻahou mai, ʻere? Teie nei, i mua i teie faʻahitiraʻa a tā te puta Marati, e aha te tahi manaʻo faʻaitoito tā tāua e nehenehe e hōroʻa atu i te taʻata e faʻaroʻo mai nei, e mātaʻitaʻi mai nei ia tātou i teie poʻipoʻi nei. ʻOia mau, te faʻahiti ra te parau, te Pīpīria, te parau nō te tuhaʻa mau te Metua, tē vai ra teie nei ʻohipa riʻariʻa, e tupu i te tahi auahi rahi. Te tahi auahi ʻaita ia tō te ao nei, i ʻite nei teie nei faito auahi. Teie nei e ui ia tātou nō te aha paʻi terā auahi. E au teie nei fenua ʻia tāmāhia. Tāmāhia nō te aha? Nō te hara rahi o te, tāna i faʻatupu i roto i teie nei ao. Te reira te fā te Atua. ʻUa hinaʻaro ana te Atua e haʻamou te taʻata, ʻaita rā te Atua hinaʻaro, nō reira ʻōna i parau ai, ʻa peʻe mai, ʻa faʻaroʻo mai, e ʻa ara, ʻa peʻe mai tāʻu mau faʻaueraʻa, tāʻu mau faʻaueraʻa, ʻo tei here mai iāʻu, ʻa peʻe mai i tōʻu ra mau hinaʻaro, te mea, tōʻu ra mau hinaʻaro, te faʻatupuraʻa i te mea maitaʻi, ʻo tāna e paraparau mai ra ia tātou, e tae roa mai ai i teie nei poʻipoʻi. Tē vai ra hoʻi ʻo tei faʻaroʻo, ʻo te taime i te faʻaroʻo, i te tiʻaturiraʻa, i te parauraʻa ē, mai te peu, tē paraparau mai ra te Atua, e au iāʻu i rave i te taime nō te faʻaroʻo, nō te hiʻo e aha mau ā ʻo tāʻu ʻohipa e toe nei, e peʻe rānei vau, ʻaore rā, ʻeita vau e peʻe. Te vāhi faufaʻa, vāhi faʻahiahia, ʻo te haʻamanaʻo roa paʻi i terā taime ʻa piti matahiti paʻi i teie nei, ʻua tupu te tahi auahi i te fenua nō ʻAuteraria. E rave rahi mau ʻanimara, ʻo tei pāpā roto i teie nei auahi rahi. Tē vai ra paha mau ʻanimara ʻo tei hiti maʻuta, haere mai te auahi, ʻaita e taime nō rātou i te hororaʻa. E te mau taʻata, te mau mūtoʻi, te mau feiā tupu auahi, ʻua haere rātou e faʻaara te mau taʻata atoʻa. E au ʻia haere, faʻaroʻo i te mau ʻutuāfare, haere nō te mea, tē fātata mai ra te auahi. Tē vai ra te taʻata ʻo tei faʻaroʻo, ʻua haere, ʻaita rātou i feruri i tō rātou ʻutuāfare, ʻua haere, e ʻua ora mai rātou. Tē vai ra te tahi mau taʻata ʻo tei ʻore i tiʻaturi ē, e auahi rahi ānei teie, ʻaore rā ʻeita paha e fifi. E ʻua pohe roa roto i teie nei auahi. Teie nei e ui paʻi ia tātou ē, mea nāhea paʻi, nō vai paʻi ia te hape. ʻUa faʻaarahia, ʻaita i faʻaroʻo, ʻaita i auraro mai te faʻaueraʻa. Teie nei, ʻaita ia tātou e pari ē, ā, nā te mau mūtoʻi, ʻaita rātou i faʻaara maitaʻi. ʻUa faʻaara maitaʻihia, e ʻua parau mai rātou ē, eʻita rātou i hinaʻaro e faʻaroʻo i tō rātou ʻutuāfare. ʻIa tae ana mai te tamaiti a te taʻata nei, hōʻē ā faʻanahoraʻa. Nō te mea, ʻua au roa tō tātou mau ʻāʻau, tō tātou oraraʻa i te faʻanahoraʻa nō teie nei ao. E noa atu hoʻi ē, tē fātata mai ra te faʻaara atu, tē hoʻi mai ra ʻoia. Eʻita hoʻi tātou e hinaʻaro e faʻaroʻo i teie nei mau mea, nō te mea, te mau mea e herehia tātou, I te pō te Atua e nehenehe e fāriʻi, nō te mea e hara tō roto i te reira mau mea. ʻAita te Atua e nehenehe e hiʻo te hara, nō te mea e Atua moʻa tō tātou. Roto i te hora e orahia nei tātou, e ʻere hoʻi te tahi ʻohipa, parau tātou e ʻohipa ʻōhie. Tē vai ra hoʻi ʻo tei fāriʻi mai, ʻo tei māramarama mai ʻo fāriʻi, e tē nā ʻō ra e ʻoia mau, e pohe hoʻi. Mai te peu e ʻite e faʻaroʻo, e pohe hoʻi. Tē vai ra ʻo tē ʻite, ʻua ʻite vau, e pohe hoʻi vau, terā rā, ʻua hinaʻaro vau ʻia faʻaea noa roto i terā faʻanahoraʻa. E aha atu paʻi tā tāua e rāveʻa e koro roto i teie faʻanahoraʻa. Mai tā Tātane atoʻa, ʻua ʻite ʻōna. I te taime ʻōna e ʻaro ʻōna i te Atua, ʻua ʻite ʻōna e pohe teie tīaʻi e mere ana. ʻUa ʻite noa ʻōna e pohe ʻōna, ʻaita rā ʻōna e tuʻu, e onoono noa hoʻi ʻōna, mai tā te mau taʻata e tāmau ai te onoono, mā te ʻore e faʻaroʻo i te reo o te Atua, mā te ʻore e faʻatupu i te hinaʻaro o te Atua i roto i tō tātou nei oraraʻa. ʻĀtīrā noa atu paʻi e vāhi, mea peʻapeʻa te reira manaʻo, terā rā tē vai noa nei hoʻi te mau taʻata e ʻua ʻite, ʻaita rā hinaʻaro i te haʻapaʻo i te hinaʻaro o te Atua. Māuruuru, ā? ʻOrometua Freddy, e nuʻu tā tātou haʻapiʻiraʻa i mua, ā? E hiʻo mai na tātou te parau nō niʻa iho tō ʻoe ra mau taʻata pohe e ora ia, e muri mai i te feiā i taʻoto i raro te repo, e aha ia tō rātou faʻanahoraʻa, te ʻorometua Freddy, mai tā tātou i ʻite, tē faʻahiti rahi nei te faufaʻa ʻāpī te parau nō te tiʻafaʻahouraʻa o te feiā i pohe. Teie nei, mai tā tātou i parau ʻēna, tē ʻite atoʻahia ra te manaʻo nō te tiʻafaʻahouraʻa o te pohe i roto i te faufaʻa tahito. Teie nei, e aha terā tiʻaturiraʻa tā tātou e nehenehe e rave mai, popoʻi mai te ʻorometua Freddy, i niʻa iho i teie faʻahitiraʻa tā te faufaʻa tahito e faʻahiti ra ē, ʻia tae i taua taime ra, e tupu ai taua tiʻafaʻahouraʻa i te mahana hopeʻa mai ia tātou atoʻa ra. ʻOrometua Freddy. I roto i te Taniera, i roto i te Taniera, i te pene 12 ia tāʻu e hiʻo atoʻa ra i roto i te faufaʻa tahito, te reira i te tahi haʻapāpūraʻa atoʻa nō te ʻohipa e tae mai i niʻa i te feiā ʻo tei tiʻaturi atu i te Atua ra. Tē nā ʻō ra i roto i te mau ʻīrava mātāmua roa, tē nā ʻō ra, ʻia tae i te reira ra tau, e ʻia taiʻo na tātou i terā mau ʻīrava i roto i te pene 11, mai te ʻīrava 40 mai e tae roa mai i te ʻīrava hopeʻa, e māramarama tātou ē teie tau e parauhia ra, terā ia tau hopeʻa roa, terā atoʻa e faʻaʻitehia i roto i te puta Taniera pene 2. ʻUa ʻite tātou, mea tāpeʻa noa i te tahi mau manaʻo, nō te faʻaʻite paʻi tātou i teie ao i tō tātou, ʻaita teie ao e haere atu ra i te maitaʻiraʻa, noa atu e hōroʻahia mai te tahi mau faʻanahoraʻa i roto i teie ao, e tē ʻite ra tātou e te māramarama o te taʻata tē haere noa atu ra i niʻa, e faʻaʻite mai ra te parau nā te Atua i te māramaramaraʻa mau nō te parau o teie ao, ʻaita ʻōna e haere atu ra i te maitaʻiraʻa, tē haere atu ra ʻōna i te ʻino roa ra, ā? Nō te mea, ʻua faʻaauhia ia te ʻāʻamu o teie ao i terā tiʻi, e te upoʻo e ʻauro, e haere mai muri iho e moni, tē topa ra i raro, haere faʻahou mai muri iho e veo, tē topa faʻahou ra haere mai ʻāuri, tē topa faʻahou atu ra i raro, e haere roa mai nei te tapuaʻe ʻāvae, mea ʻānoʻi ia te repo ʻaraea, e te ʻāuri. Te vāhi tā tātou e tāpeʻa mai, i roto i te parau e haʻapāpūraʻa i te haere atu ra i te maitaʻiraʻa, nā terā ia mau tāpaʻo, nā te mau ʻōfaʻi maitaʻi pirū, e tē haere noa atu ra i tana i te hopeʻa roa, mea ʻānoʻi te ʻāuri, e te ʻaraea. Teie nei, ʻia hiʻo na tātou i terā ʻaraea ʻānoʻihia, te tapuaʻe ʻāvae ia te auraʻa, te vāhi, te niu paʻi e mau ai teie tiʻi i niʻa i tōna tiʻaraʻa. ʻAhiri e ʻāuri noa, mea pāpū ia. Te auraʻa ra, tōna mauraʻa i raro roa, e ʻere ia i te mea pāpū faʻahou, mai te hōʻē taʻata, e tōna ʻāvae, ʻua maʻihia, te reira taʻata, e topa ia ʻōna, e hiʻa ʻōna i raro. Mai te peu e tē vai noa nei ia teie ao, i roto paʻi i te tiʻa noa ra ʻōna te vai, mea pāpū maitaʻi ia, te rima ia o te Atua, terā e tāpeʻa noa ra, i roto i te parau mau, ʻaita mea hūʻaro te ʻohipa e tupu mai, e hiʻa. E tē faʻaʻite ra te hiʻaraʻa, nā terā i hoʻi ra mau Ietu, terā ʻōfaʻi, e ʻere nā te rima taʻata. E reira, te hopeʻa roa ra ia, maoti rā, te hoʻiraʻa mau o Ietu. E mai te peu e tē vai na, tē vai tāmau noa ra teie ao i teie mahana, nō te aroha o te Atua, e tō te Atua hinaʻaro, tāpeʻa noa ai ʻōna, terā ia parau tāna e parau ra i roto i te ʻApotarupo, pene 18, e tōʻu nūnaʻa, e haere mai ʻoutou i rāpae, e haere mai ʻoutou i rāpae i teie ao, nō te fāriʻi i terā tā te Atua e faʻaineine mai ra ʻia tāpae mai, hōʻē auraʻa terā, E terā pahī te tau ono a tē vai ʻiriti ra te ʻūputa, ʻa tomo i roto, te auraʻa nō tātou ʻa fāriʻi ia Ietu i teie mahana. I roto i te ao, ʻaita e maitaʻi aʻe i roto i te ao, te reira te mea, hinaʻarohia ra haʻamāramarama mai tātou, te taʻata e pohe i rāpae i te Atua, e pohe mure ʻore, e te taʻata e tiʻaturi i te Atua, ʻaita te pohe i riro ei hopeʻaraʻa, nō te mea e hoʻi mai Ietu nōna, nō te faʻatiʻa iāna i niʻa, nō te rave iāna, e nō te faʻatomo roa i roto i terā pātireia, tā te Atua, tā Ietu i parau mai, te vāhi tei reira vau, e i reira atoʻa ia ʻoutou, ʻoia hoʻi, e pīhaʻi tō tātou Metua i te ao ra. ʻApotarupo, pene 21, ʻīrava 3, teie te tētene o te Atua, pārahi a te Atua i rotopū i te taʻata, e riro te taʻata ei taʻata nōna, e te Atua, e riro te Atua ei Atua nō rātou. E nō te mea ʻua tupu mai te reira, e aha ia, ʻaita e poheraʻa faʻahou, ʻaita e ʻoto, ʻaita e mihiraʻa, ʻua ʻāpī ia te mau mea atoʻa, e te reira ʻāpīraʻa, ʻaita e hopeʻaraʻa, e a muri noa atu. Māuruuru. ʻOrometua Hiro, i roto paʻi te faufaʻa tahito, i roto iho ā ra te parau nā te Atua, te tereraʻa paʻi o te ao. Tē haʻapiʻi mai nei te Pīpīria ia tātou ē, te Atua te faʻatere o te ao. E, i roto i te mau faʻahitiraʻa o tā tātou i tuatāpapa mai, e te faʻahiti nei ʻo Taniera i te pene 12, e nā tātou i te poʻipoʻi ē, tē faʻahiʻo nei ʻoia ia Mitaera, te ariʻi rahi tei raro aʻe i tōna tiʻaraʻa i te tuatāpaparaʻa. ʻOia hoʻi, tē nā ʻō ra te ʻīrava 1, te Taniera te pene 12, ʻia tae i te reira tau, e tiʻa mai ai te ariʻi rahi ra ʻo Mitaera, ʻo tē tiʻa mai e faʻatiʻa i te mau tamariʻi a tō ʻoe ra mau taʻata, ei reira te anotau haohao, ʻaita ia haohao, mai te tupuraʻa mai o te fenua ra, e tae roa aʻenei i teie nei taime. ʻIa tae hoʻi i te reira tau e ora ai tō ʻoe mau taʻata, te feiā atoʻa i pāpaʻihia i roto i te puta ora. E ʻere ānei teie faʻahitiraʻa i te mea faufaʻa roa, e te ʻorometua, nō te mea, ʻia nehenehe tātou ʻia fānaʻo i terā hoʻiraʻa mai o te Mesia. ʻEre? ʻIa nehenehe tātou ʻia fārerei iāna. E au ia tātou ʻia ʻimi i te rāveʻa ʻia pāpaʻihia tō tātou iʻoa i roto i te puta ora, ʻere ānei? ʻOia mau. Nō teie nei parau i roto i teie nei pene 12 o te puta Taniera, e mau parau faufaʻa roa nō tātou ʻia māramarama te parau nō teie nei Mihaera, ʻo tei faʻaauhia ʻo Ietu Mesia, ʻōna te Faʻaora, nāna e faʻatupu mai te mea e ora ai tātou i roto i tō tātou nei oraraʻa. Tē nā ʻō ra rā i roto i te ʻīrava 2, e rave rahi ʻo tei taʻoto i roto i raro i te repo. Te tumu parau ia nō teie nei pene, nā ʻō tei taʻoto, te feiā i taʻoto i roto i te repo. Mea haʻapāpū mau i te ʻaita parau ʻo tei pohe i roto i te repo, ʻo tei taʻoto rā i roto i te repo. Terā tōna auraʻa, ʻua tiʻaturi tātou i te Atua, e nehenehe tātou e parau ʻia tae ra i terā mahana, e taʻoto tātou i roto i te Mesia. Terā tōna auraʻa, ʻia taʻoto ra tātou mai tā tātou e taʻoto ra i te maoro ʻāpō, e araara mai tātou. Te taime tātou e ui atu ia tātou i te hōʻē uiraʻa. Taʻoto tātou i te pō. ʻAita tātou i ʻite ʻua taʻoto tātou e 6 hora ānei, 7 hora ānei, 8 hora ānei. Te mea noa rā tātou i ʻite, mai te mea ra i te mau taime ʻia rohirohi roa anaʻe tātou, ʻia tāpō tātou i tō tātou mata, tātou e tō te toni noa, ʻua ao aʻena mai. ʻUa kōkere te moa. Terā tōna, ʻaita tātou e ʻite ra te taime i taʻotohia tātou. Manaʻo noa tātou e taime poto noa i taʻotohia tātou, ʻāreʻa rā, e feiā e hora, ʻua 10 paha te hora tō tātou taʻotoraʻa, araara mai tātou nā, ʻai, ʻua ao aʻena. Terā tōna parauraʻa, te parau nō te taime. Parau mau, tē haʻapeʻapeʻa nei tātou ia tātou i teie nei, nō te mea, tō tātou mau tupuna, ʻua 100, ʻua 500 paha matahiti, te taʻotoraʻa i roto i te repo. Terā rā, nō te hōʻē taʻata tē vai ra te tiʻaturiraʻa nō te Atua, e ʻite ʻōna e faʻariro te reira e taime roaroa. Mai te faʻaauraʻa i te parau nō te taʻoto, terā tōna, e taime poto noa, ʻaita tātou e ʻite e feiā roa ra tauatini mirioni noa atu ā te matahiti. Te mea faufaʻa roa rā, e taʻoto tātou, e ʻia tae ra te hōʻē taime, tē vai ra te taime e faʻaara faʻahouhia mai tātou. Nā te reira noa ia e hōroʻa mai i te manaʻo ʻoaʻoa roa nō tātou. E taime poto noa ʻia faʻaea tātou i roto i teie nei repo, nō te mea, e tīaʻi noa tātou mā taime iti noa, nō te mea tē fātata mai ra tō tātou Fatu Ietu Mesia. Nō tātou te taʻata nei, e faʻaau hoʻi tātou, e mea matahiti teie nei tō tātou, te pohe ʻau mai, e mea matahiti teie nei, nō te Atua rā, ʻaita ʻōna i taʻotohia i roto i te tau, nō te mea e Atua mure ʻore teie tō tātou. Terā tōna auraʻa, terā faʻanahoraʻa ora mure ʻore, ʻUa hinaʻaro atoʻa te Atua ʻia nehenehe te taʻata ʻia fānaʻo. Terā rā, e au ia tātou ʻia māramarama, ʻeita tātou e nehenehe e fānaʻo noa mai te reira, e au tātou ʻia faʻaineine, e au tātou ʻia ineine, ʻia fāriʻi i te reira mai te mea, ʻaita anaʻe tātou i faʻaineine ia tātou, ʻeita tātou e māramarama, ʻeita tātou e fāriʻi, e nehenehe te Atua ʻia faʻatupu i te reira mea, e ʻia fāriʻi tātou i roto i tō tātou nei oraraʻa. E au ia tātou ʻia feruri, ʻia hiʻo mai e aha te mau mea tā te Atua e tīaʻi ra mai, nō roto mai ia tātou te parau nō te tiʻaturiraʻa, e te parauraʻa nō te oraraʻa, tō tātou oraraʻa, ʻia au i tō te Atua hinaʻaro, te reira atu. Māuruuru. ʻOrometua mea Freddy, e te faʻahiti ra te Taniera te pene 12 ē, nō te tiʻa faʻahauraʻa o te feiā parau-tiʻa, e nō te feiā parau-tiʻa ʻore. Teie nei, nehenehe ānei ʻoe e faʻataʻa mai, e aha paʻi te faʻanahoraʻa o tā te Pīpīria e faʻataʻa mai nei ia tātou, nō niʻa iho i te feiā parau-tiʻa, e te feiā parau-tiʻa ʻore. E aha, i te hia taime te ʻohipa e tupu ai? ʻOia, te parau atoʻa ra Ietu, te parau ra Ietu i roto i te Ioane pene 5, ʻīrava 28, e te 29, tē nā ʻō ra, tē tae nei tātou i te hora, e te feiā atoʻa i roto i te ʻāpoʻo, e tiʻa mai rātou i niʻa. E terā feiā e tiʻa mai i niʻa, tē vai ra te feiā e tiʻa mai nō te rave i te ora mure ʻore, e tē vai ra te feiā e tiʻa mai nō te rave i te pohe mure ʻore. Te auraʻa, te taʻa maitaʻi ra, e piti huru tiʻa faʻahauraʻa, e te tiʻa faʻahauraʻa nō te feiā parau-tiʻa, e te feiā parau-tiʻa ʻore. Te haʻapāpū atoʻa mai ra ia te reira manaʻo ē, i roto i tō tātou oraraʻa nei, i niʻa iho i te tino o te fenua nei, e 8 miria paha tātou i teie taime, i roto rā i te parau mau i mua i te Atua, e piti noa ra pupu taʻata, te feiā e ora nei mā te tiʻaturi i te Atua, e te feiā e ora nei, ʻaita e tiʻaturi i te Atua. Hōʻē ā huru i roto i te feiā o tei pohe. Te feiā o tei pohe, terā atoʻa, e feiā o tei pohe mā te taʻoto i roto i te Metia, e te feiā o tei pohe, ʻaita rātou e taʻoto i roto i te Metia. E piti noa ia pupu taʻata, ʻia hoʻi mai Ietu, teie hoʻiraʻa, te hoʻiraʻa mātāmua mai, te parau ra i roto i te Torinetia pene 15, ʻīrava 51 ānei, e haere mai te mau ʻīrava i muri mai, e i roto i te Tetaronia 1 i te pene 4, mai te ʻīrava 13 e tae roa mai te ʻīrava 18, ʻia hoʻi mai Ietu, teie hoʻiraʻa, te hoʻiraʻa mātāmua mai, te ʻohipa e tupu i niʻa iho i te tino o te fenua nei, te feiā atoʻa tei taʻoto i roto i te Metia, ʻo rātou ia tē faʻatiʻahia mai i niʻa nā mua roa. E feiā pohe i roto i te Metia. ʻA piti, terā feiā e ora nei, feiā e ora nei i roto i te Metia, e ʻāmui atoʻahia atu rātou i te feiā o tei faʻatiʻahia mai. I roto ia i te faʻaʻiteraʻa Torinetia 15, terā tino pohe noa i tō rātou, e tino, nā hea parau, tāhu, nā hea parau, pohe noa paʻi ia, e riro mai e tino pohe ʻore, e te tāhuti ʻore. Teie nei, te feiā e ora ra, tē vai ra ia te feiā e ora ra, te feiā tiʻaturi ʻore i te Atua, tē nā ʻō ra ia, e parau atu rātou i te mau mouʻa ʻa maʻiri mai, nō te mea ʻaita e roaʻa ia rātou ʻia fā atu i niʻa iho i te hoʻiraʻa mau o Ietu. E rātou pāʻatoʻa, e ʻāmuihia atu ia rātou i roto i te pohe, ʻo te feiā o tei pohe ʻēna, i rāpae i te Metia. E tē nā ʻō ra, e tīaʻi ia rātou ʻia tae roa i te piti o te hoʻiraʻa mau, ia, terā, e hoʻiraʻa hopeʻa mau o Ietu, i muri aʻe 1000 matahiti i te maoro, e Ietu, e hoʻi faʻahou mai te reira hoʻiraʻa mau o Ietu, e te feiā parau-tiʻa, terā i roto i te ʻApotarupo pene 20, mai te ʻīrava 7 e tae noa atu i te 4. E, ʻia tiʻa faʻahou mai rā te feiā parau ʻino i te reira taime, nō te mea haere faʻahou Tātani e faʻahema faʻahou ia rātou, hinaʻaro rātou e haru ia Ierutarema ʻāpī, e haru Ierutarema ʻāpī e pou mai ra, terā ia, tē faʻaʻite ra te ʻohipa e tupu i te reira taime, te auahi ia, e maʻiri mai nei hoʻi rātou, e mou roa atu ia rātou, nīnā-roa-hia te hara, ʻua tāmā-roa-hia te fenua atoʻa, e te mau mea atoʻa, mea ʻāpī nā ia i te reira taime, te oraraʻa ia, i roto i te fenua ʻāpī, terā ia, te oraraʻa, te tiʻa faʻahouraʻa mātāmua, te feiā, te hoʻiraʻa mātāmua mai o Ietu, e te feiā e tiʻa mai i te reira taime, te feiā parau-tiʻa ia. Te auraʻa ra, te faʻaitoitoraʻa, ʻia pohe noa atu tātou, haʻapāpū ē tei roto tātou i te Metia, e ʻia hoʻi mai Ietu, ʻua tiʻa mai tātou i te tiʻa faʻahouraʻa mātāmua, te tiʻa faʻahouraʻa ia o te feiā parau-tiʻa. Mai te peu ē ʻaita e tiʻa mai reira, nō te pohe mure ʻore ia tātou, nō te mea te tiʻa faʻahouraʻa i muri mai te piti, nō te feiā parau-tiʻa ʻore ia, ʻo te feiā e haʻamou-roa-hia, e ia i te parau a te Marati pene 4, ʻīrava 1, ʻoia hoʻi, e faʻaʻore-roa-hia, e mou roa, ʻoia hoʻi te tumu, e te ʻāmaʻa atoʻa. Nō reira, faʻaitoito tātou, te tiʻaturi i te Atua i teie nei ā. Māuruuru ʻorometua. ʻOrometua Hiro, nō te pūʻohuraʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi nei, te feiā atoʻa i pohe mā te faʻaroʻo i te parau i poroʻihia e nā merahi e toru, ʻo tē tiʻa mai ia roto mai i tō rātou mau menema. ʻEre, mā te faʻahanahanahia, nō te faʻaroʻo i te parau nō te fafau o te hau i faʻaotihia i rotopū i te Atua i te feiā tei haʻapaʻo i tāna ture. Te poroʻi ia ʻo tei faʻahitihia i te ʻApotarupo i te pene 14, mai te ʻīrava 6 e tae atu i te ʻīrava 9, ʻorometua, teie parau poroʻi a nā merahi e toru. E te feiā ʻo tei faʻaroʻo teie parau poroʻi, ʻo rātou ia te fānaʻo i te ora mure ʻore, ʻorometua. Teie nei, i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi nei, nō te faʻananea atu ā i teie manaʻo, tē faʻahiti ra ʻApotarupo i te pene 1 i te ʻīrava 7 ē, inaha, tē haere mai na ʻoia i roto i te ata, e ʻite te mau mata atoʻa iāna, te feiā atoʻa i pātia iāna ra, e auē te mau ʻōpū atoʻa o te ao nei iāna, ʻoia, ʻāmene. Tē faʻaʻite mai nei te haʻapiʻiraʻa ia tātou i teie poʻipoʻi ē, tē vai nei tā te Atua faʻanahoraʻa. I roto i te parau nō te tiʻaʻauraʻa a teie ao, e aha paʻi tā tātou faʻaotiraʻa i teie poʻipoʻi nei, i niʻa iho i teie mau faʻahitiraʻa ʻo tei faʻahitihia aʻe nei e tātou, e hau atu ra, feiā e taiʻo nei i tāna parau. ʻOia mau, ʻoe faʻahiti ra mea pāpū mai te faʻanahoraʻa a te Atua, ʻaita e faʻanahoraʻa e hape noa i roto i te faʻanahoraʻa tā te Atua e pūpū mai nei nō tātou. I roto i teie nei manaʻo tātou e tuatāpapa mai nei i teie nei hepetoma, i teie nei poʻipoʻi, tē nā ʻō ra paʻi ia, tē nā ʻō ra te mau haʻamataraʻa mai tātou, tō ʻoe ra mau taʻata e pohe e ora ai, e te feiā e taʻoto i roto i te repo. I roto i teie nei tōtaiete e orahia nei tātou, tē vai ra mau faʻaroʻo e vai nei. Tē vai ra terā faʻaroʻo, terā tumu haʻapiʻiraʻa, terā faʻaroʻo, terā tumu haʻapiʻiraʻa. I roto i teie nei haʻapiʻiraʻa nō teie nei poʻipoʻi, tē haʻapāpū mai ra te parau nā te Atua ʻia tae ana i terā mahana e hoʻi mai ai tō tātou Faʻaora Metia, tō tātou Faʻaora Iesu Metia, e faʻatiʻahia mai e piti noa pupu taʻata. E ʻere e 5, e ʻere 36, e ʻere e 500, e ʻere 1000, e piti noa nūnaʻa taʻata. Feiā ʻo tei haʻapaʻo i te hinaʻaro o te Atua, mau feiā ʻo tei auraro i tōna reo, e pinepine atoʻa tātou e faʻaroʻo i terā parau ē, hōʻē noa Atua tō tātou, parau mau roa, hōʻē noa hoʻi Atua tō tātou, e māmoe tō tātou. Terā rā tōna auraʻa, mea nāhea tātou i te e māmoe haʻapaʻo maitaʻi. Te mau māmoe haʻapaʻo maitaʻi, te mau māmoe ʻo tei faʻaroʻo te reo o tōna tīaʻi māmoe. E ui ia tātou i terā uiraʻa i teie nei poʻipoʻi, ʻo vai te reo tā tātou e faʻaroʻo ra? Tō tātou hoa tīaʻi māmoe ʻo Iesu, ʻaore rā, te mau māmoe tā teie nei ao e hāmani noa nei. Roto i te mau haʻapiʻiraʻa tā te Atua, e tā te taʻata e hāmani noa nei, ʻo tā te rahiraʻa o te taʻata e tiʻaturi nei. Te reira te mea e pāpū maitaʻi, nō te mea, tē faʻahaʻamanaʻo mai ra te haʻapiʻiraʻa ia tātou i teie nei poʻipoʻi, e piti noa pupu taʻata, te mau taʻata ʻo tei taʻoto i roto i te Metia, e te mau taʻata ʻo tei pohe. E hia paʻi ia tātou e tuʻu ia tātou i teie nei poʻipoʻi. Parau ānei tātou ʻia tae i terā mahana, e taʻoto vau i roto i te Metia, ʻaore rā e parau vau ē, e tae ana i terā mahana, e pohe au, ʻua oti hoʻi tōʻu parau, ʻaita tōʻu parau e faʻaroʻo faʻahou ia. Te reira faʻanahoraʻa, nā tātou pāʻatoʻa te reira e māʻiti mai. Nā tātou e māʻiti te mea tei hea roa tātou e tiʻa atu i mua i terā mahana. Tei roto ānei tātou i terā ʻānaʻiraʻa te mau feiā parau-tiʻa, ʻaore rā te mau taʻata parau-tiʻa ʻore. Nāhea tātou e riro mai taʻata e parau-tiʻa? ʻEiaha nā roto noa i tō tātou pūai, nā ʻō ra Pauro ē, e faufaʻa ʻore te ʻohipa tā tātou e rave nei. Nā te Atua rā e faʻatupu i terā parau-tiʻa i roto i tō tātou oraraʻa, i reira e tiʻa ai. Terā tōna auraʻa, e ʻimi ia tātou iā vai? E ʻimi tātou i te Atua, e ʻimi tātou iā Iesu, e faʻatupu tātou i tōna hinaʻaro i roto i tō tātou nei oraraʻa, e maitaʻi roa ai tātou i roto i tō tātou nei. ʻEiaha tātou e tiʻa ʻia taere roa, ʻia maoro roa. Teie nei mahana, ʻua māramarama tātou, ʻa faʻatupu i te hinaʻaro o te Atua i roto i tō tātou nei oraraʻa, hou te reira e taere roa ai. Terā paʻi te mau manaʻo nei. Māuruuru ʻorometua Hiro, ʻorometua Freddy, tēnā atu te ʻorometua Manete ʻo tei ʻāmui atoʻa mai ia tātou i te hepetoma nei, nō niʻa iho i te haʻapiʻiraʻa. Nō reira, tātou tē faʻaroʻo mai i tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi nei, ʻia nehenehe te Atua ʻia tauturu ia tātou tātaʻitahi, ʻia nehenehe tātou ʻia rave i te hōʻē faʻaotiraʻa pāpū maitaʻi, nō niʻa iho i tō tātou ananahiraʻa. Nō reira, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou i te hopeʻa o te hepetoma, e ʻia nehenehe ʻoia ʻia arataʻi ia tātou i te roaraʻa o te mau hora atoʻa, te mau mahana atoʻa, e ʻia nehenehe tātou ʻia turuʻi i niʻa iho iāna, ʻoia anaʻe tō tātou ora. Nō reira, ei ʻōpaniraʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi nei, e ʻōpani tātou nā roto i te pure a te ʻorometua Freddy. Tei iā ʻoe ra, te ʻorometua. Nā reira, pure tātou. ʻOia mau e tō mātou Atua, tō mātou Metua maitaʻi roa i te ao ra. Tē ʻoaʻoa rahi nei tō mātou ʻāʻau e tā mātou ia e haʻamaitaʻi atu nei iā ʻoe, nō tā ʻoe parau, tā ʻoe parau ora, tā ʻoe parau māramarama, tā ʻoe parau paʻari, tā ʻoe parau, tā ʻoe vaiiho mai i roto i tō mātou oraraʻa ʻia arataʻi ia mātou, e ʻia haʻapiʻi ia mātou i terā oraraʻa e orahia ra e tā ʻoe mau tamariʻi i pihaʻi iho iā ʻoe i roto i tō ʻoe ra pātireia, e ʻo tā ʻoe haʻapiʻi mai nei ʻia haʻamata mātou i te reira, i te haʻapiʻiraʻa, i teie nei ao i raro nei, e ʻia hoʻi mai Ietu, nāna ia e faʻatupu hope roa i te reira, i te faʻatomoraʻa atu ia mātou iā ʻoe nei, pihaʻi iho iā ʻoe, ora atu e mātou, e ʻo ʻoe, e nō tō ʻoe ra hanahana e a muri noa atu. Tō mātou Atua, māuruuru ā i te rahi faito ʻore o tō ʻoe here, tō ʻoe aroha, tō ʻoe hāmani maitaʻi ia mātou nei, ʻo tā ʻoe haʻapiʻi mai ra i tō ʻoe hinaʻaro, maoti rā, ʻia ora te mau taʻata atoʻa, ʻo tē faʻahaʻamanaʻo mai nei i tō mātou huru oraraʻa e mūtaʻa iho ra e feiā mātou nō te pohe, e ʻaua e maoti rā ʻoe i roto i tō ʻoe aroha rahi, ʻo tei haere mai, e ʻua faʻaʻaraʻara ʻoe i tō mātou mata, i ʻite ai mātou i tō mātou hape rahi, e te rahi faito ʻore o tō ʻoe maitaʻi, tō ʻoe faʻaʻoromaʻi, e ʻo tō ʻoe hinaʻaro ʻia ora pāʻatoʻa, e tā ʻoe e faʻaitoito mai ra ia mātou, ʻia ʻite atu mātou, e ʻia ʻite atu mātou i tō mātou mau taeaʻe, mau tuahine, mau taʻata tupu, ʻia ʻī te ʻāʻau i te aroha, e te here, te hāmani maitaʻi, te faʻaʻiteraʻa atu ia rātou iā ʻoe, e ʻo ʻoe te Atua aroha noa, te Atua hāmani maitaʻi noa, te Atua nō te ora, e tē hinaʻaro mai nei ia mātou pāʻatoʻa ʻia ora, mai tā ʻoe e hinaʻaro mai nei ʻia orahia, i roto i tō ʻoe aroha, i roto i tō ʻoe parau-tiʻa, i roto i tō ʻoe maitaʻi. Nō reira tō mātou Atua, ʻia haʻamaitaʻihia ʻoe, i te raʻi teitei, i roto i tō mātou oraraʻa i niʻa i te fenua nei, i roto i tō mātou ʻāʻau, e nā te Vārua Maitaʻi e arataʻi ʻoe ia mātou i roto i te taʻatoʻaraʻa o te parau mau, e tauturu ia mātou i faʻahanahana ia Ietu, e tauturu ia mātou, faʻaʻiteraʻa mai ia mātou i te mau ʻohipa e tupu a muri atu. Tā mātou ia pure faʻatae atu nei, haʻamaitaʻi ia mātou pāʻatoʻa, haʻamaitaʻi tō mātou mau taʻata tupu pāʻatoʻa, e te reira nō tō ʻoe ra ʻia hanahana, ʻia hanahana tō ʻoe ra iʻoa. Tā mātou ia pure, i roto i te iʻoa nō Ietu, ʻa faʻaʻore mai ʻoe i tā mātou mau hapa atoʻa, mai teie nei ā, e a muri noa atu. ʻĀmene.